Ya, kita beralih ke informasi berikutnya. Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang di DKI Jakarta membuat sejumlah atap kantin di kawasan Rasuna Garden Kuningan, Jakarta Selatan hancur. Para pengunjung yang sedang menikmati makan siang pun berhamburan menyelamatkan diri. Dari video amatir yang berhasil diabadikan warga, terlihat hujan yang disertai angin kencang menerjang atap kantin yang berada di kawasan Rasuna Garden Kuningan, Jakarta Selatan. Tak lama kencangnya tiupan angin ini membuat atap kantin berterbangan. Para pengunjung yang berada di dalam kantin yang sedang makan siang pun langsung menghamburkan menyelamatkan diri. Tidak hanya atap kantin, sejumlah kios yang berada di lokasi pun tak luput dari terjangan angin. Kejadian itu dimulai dari jam 12-an sampai jam setengah 1-an. Soalnya kan hujan agak lama ya dengan angin yang kenceng itu. Pengunjung sih banyak sih di sini pada makan. Tadinya hujan, ada angin ya agak reda dikit sini yang makan itu. Akhirnya tambah kenceng kan angin. Udah kelihatan atapnya itu udah angkat gitu. Pasca diterjang angin kencang, pihak manajemen setempat pun langsung melakukan pelepasan pada atap yang mengalami kerusakan agar segera dapat diperbaiki. Meski tidak menelan korban jiwa, namun akibat musibah tersebut, kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Dari Jakarta, Tim Liputan iNews melaporkan.